Almalıq, balıq battı, aq top, qara top. Так забавно и колоритно назывались детские игры, в которые крымские татары играли до депортации 1944 года. Несколько лет назад общественная организация «Арманчех» представила уникальный проект «Детские народные игры в социокультурном пространстве Крыма», презентовав пять игр в формате мини-фильмов. На этот раз детям и их родителям показали еще семь игр. Автор и идейный вдохновитель, учредитель общественной организации «Арманчех» Эдия Муслимова. Игры в течение нескольких лет по крупицам собирали и исследовали из разных источников и по рассказам стариков. Proyekt azırlağanda biz de araştırmalar yaptıq. Misal, bizde bir bitayçıq, hat siziñ kanalıñızda biz onı körgen edik, nasıl añlata, bu yuz yıl evel nasıl balalar oynağanlar. Almalıq degen oyun, men onı varıp taptım. Ve o bitayçıq ayttı, nasıl o oyun oynay ediler. Aynı şu oyun, misal, türkiy halqlarda Aq terek, kök terek. Amma biz onı baqtıq, bizim sözlerimizde Almalıq al qılıç, aradan suv atlap keç, adım derek, dım derek, bizden sizge kim kerek? Demek, bu tek qırımtatarlarda böyle oyun olğan ve bu sözler bizim oyunlarda aytılğan. Этот уникальный проект демонстрирует богатство крымско-татарского культурного наследия, помогает детям и их родителям в изучении национальных игр и родного языка. Цель и идея проекта – сохранить и дать жизнь играм, в которые играли крымские татары 100 и более лет назад. Belli ki, bala oyunları, qırımtatar, şu cümleden qırımtatar bala oyunları unutılmaqta. Balalar şimdi az oynaylar desek yalan olmaz, elbet, ve işte bu oyunlarnı yaşattırmaq, canlandırmaq, unuttırmamaq. Bizim içün emiyetli qırımtatar tilinde şu oyun içinde qullanılğan sözler, tekerlemeler, şiirçikler. Olar içün biz bu proyektni bekim yaptıq desek de olur, çünki o tilniñ hazinesi sayılır, onı saqlamaq istedik. Almalıq, balıq battı, mermerşa, yüzük oyunı, orta böcek, kör teke, aq top, qara top. Na prezentatsii deti predstavili nekotorые iz igr i podelilись vpeçatleniyami. Suv atlap keç, ay, dım terek, dım terek, Bizden sizge kim kerek? Öyle bir begengen oyun, orta böcek oyunı, çünki balalıqta oynağan edik, nu, birinci, ekinci sınıflarda. Onıñ içün begendim o oyunnı. Menimki eñ begengen oyunı bu almalıq oyunı. Çünki bu oyun areketli ve meraqlı. Biz onı balalıqta bala bağçada oynay edik dostlarnen. Men almalıq oyunı begendim, çünki anda çapqalamağa mülkün. Bu oyun pek meraqlı, areketli, şeñ ve onı dostlarnen azbarda iş olmasa, onı mülkün oynamağa. Все семь игр представлены на страницах детского журнала «Арманчех», а также в социальных сетях и на YouTube-канале. Здесь подробно рассказывают о правилах каждой игры. Это интересно, познавательно не только для детей, но и их родителей.